Jesús oiporiahuvereko ikuruvaipávape. Og̃uahẽ Jesús rendápe peteĩ ikuruvaipaitéva. Ha ñesũháme ohenói ichupe ha he'i, Chemopotĩsérõna chemopotĩmi. Ha Jesús oiporiahuvereko ichupe, oipyso ijyva, opoko hese ha he'i ichupe, Romopotĩse, tanepotĩ. Ha pya'ete pe kuru vaieta ndojekuaavéi hese ha opyta ipotĩ. Upe rire Jesús ohekombo'e ichupe ha pya'e porã omondo jey. He'i ichupe, Aníketei remombe'u mba'evete avavépe, terehóke uvei pa'i rendápe, rehechauka ichupe ha reikuave'ẽ pe mba'e ojerureháicha Moisés oĩramo oñemopotĩukáva. Péva ha'eva'erã techapyrã ichupekuéra. Ha'e katu oñemomombyrývo oñepyrũ omombe'u ha omosarambi ápe ha pépe pe mba'e. Ndaikatuvéi peve Jesús oike mamove távape, ha upévare opytámante upe yvy perõme ha upépe ojeju hendápe opáguio.